Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Цы бантыст ӕмӕ ма цы хъӕуы саразын? Президент хатдзӕгтӕ сарӕзта ацӕргӕ азӕн. Хуссар Ирыстойнаг скъоладзау ӕртыккаг бынат бацахста менталон арифметикӕйӕ дунейы чемпионаты. Дыууынӕм декабры уыдзӕн зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты хӕрзаудӕн концерт. Абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта ацы азӕн. Ӕрдзырдта инвестицион программӕйы куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Политикӕ, ӕхсӕнад, куыстмызд, инфраструктурӕйы арӕзтад, ӕфсӕддонты пенсийӕ сифтонг кӕнын, ӕхсӕнады ацы цымыдисгӕнӕг фарстытӕн президент Бибылты Анатолий радта дзуаппытӕ йӕ пресс-конференцийы. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй бахъахъхъӕна йе мбӕстӕгты ӕдасдзинад, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстон цы блокпост сӕвӕрдта, уый фӕдыл дзургӕйӕ. Республика Южная Осетия оставляет за собой право любых действий, которые будут направлены на обеспечение безопасности граждан Республики Южная Осетия. На сегодняшний день, что касается ВИСТа, населенный пункт и население полностью в безопасности, полностью в безопасности. И решение самой проблемы вот этого поста грузинского мы намерены решать все-таки политическим путем. Политическим путем. Значит, во время наших встреч с сопредседателями Женевских дискуссий этот вопрос стоял, стоит. И я думаю, что мы все-таки добьемся именно политического решения этой проблемы. Еще раз могу подчеркнуть, никакой на сегодняшней опасности для жителей Виста, Знаурского района или в целом Республики Южная Осетия они не представляют. Факт нахождения на территории Южной Осетии, еще раз подчеркиваю, на территории Южной Осетии, он есть, об этом знают все, и европейские коллеги, и российские коллеги, и мы все это знаем, и мы все плотно работаем для того, чтобы этот вопрос исчерпать, и чтобы вот эту провокационную выходку со стороны Грузии как-то локализовать и решить. 2009 азы бюджетон къабазы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ куыстмызд. Цас фӕфылдӕр уыдзӕн, уый фӕдыл нырма цӕуы уынаффӕ. Уымӕй уӕлдай ма цӕттӕ цӕуы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци паддзахадон службӕгӕнджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы сӕрмагонд нысаниуӕг ис инвестицион программӕйы реализацийӕн. Программӕйы пункттӕ реализаци кӕныны хъуыддаг иумӕйагӕй сисгӕ ис хорз ӕмвӕзадыл, фӕлӕ уыимӕ иумӕ фиппаинӕгтӕ ис куыстытӕ афоныл сыххӕст кӕныны ӕмӕ ма объектты эксплуатацигӕнӕг организацитӕм раттыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Ныридӕгӕн бӕрӕг у, ног инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр арӕзт кӕй цӕудзысты хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаг цӕрӕнуатон проблемӕ нӕ скъуыддзаг кӕндзӕн. Актуалон уӕддӕр у ипотекон кредиттӕ дӕттын дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл дӕр цӕуы куыст. Фидӕнмӕ райдаудзӕн электроэнергийы ифтонгады фӕсауӕрцон хаххы арӕзтад. Уый уагъд цӕудзӕн Ручъы туннелы. Хочу сказать, что все проекты, они уже сделаны, все технические задания, значит, посчитаны финансовые средства, которые необходимы, чтобы эти работы проведены. Значит, техзадания на прохождение через туннель, которого добивались очень долго, фактически последние 6-7 лет точно добивались, чтобы дали техническое задание по прокладке вот этого силового кабеля, как ее называют, через туннель. Все это уже сделано, и мы как раз сейчас рассматриваем вопрос о выделении не менее 100 миллионов рублей, не менее 100 миллионов рублей на то, чтобы этот проект уже начал функционировать. Причем эти 100 миллионов мы планируем как раз выделить через инвестиционную программу, через деньги инвестпрограммы. Остальные финансовые средства, я думаю, что будет будут изысканы и в Российской Федерации. Если у нас какие-то финансовые возможности будут, конечно, мы тоже будем включаться. Но работы, они должны начаться уже в следующем году. Сӕ кармӕ гӕсгӕ Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕй службӕйӕ сӕрибаргонд чи рцыд, уыдон пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст ныры онг дӕр скъуыддзаг не рцыд. Уымӕй размӕ президент бахӕс кодта, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа цыбыр рӕстӕгмӕ. После моего распоряжения, значит, на сегодняшний день документы, которые необходимо было собрать и подать в Министерство обороны, вот эти документы собрали и подали около 37 человек. Из 100 с лишним человек. Более того, есть возможность, значит, обеспечить пенсиями военнослужащих именно в Российской Федерации. Тут в большей степени мы опять сталкиваемся с, может быть, определенной ленью, что ли, заниматься этими документами. Финансовые средства, которые необходимы были для того, чтобы обеспечивать, вот, обеспечить этих 100 с лишним человек, они есть, они выделены. Что касается вот этих 37 человек, которые уже подготовили свои документы и как бы уже начали получать пенсию, вот для этих 37 человек уже с Нового года выплатят пенсионное обеспечение за год предыдущий. То есть каждый из них получит к пенсии именно ту сумму, которую они должны были получить в течение этого года. Что касается других, которые еще не оформили, но мое поручение было не только там выдать пенсии, но и помочь с организацией, там, с подготовкой документов. Значит, Министерство обороны готово помочь и помогает и тем, которые собираются пенсию получать в Российской Федерации, и тем, которые собираются пенсии получить здесь, в Республике Южная Осетия. Хуссар Ирыстон кусдзӕн 2 010 азы хӕсты фӕстӕ республикӕ сӕндидзын кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдонӕй давд чи рцыд, уыдон фӕстӕмӕ байсыныл. Баконд ӕрцыдысты уголовон хъуыддӕгтӕ, цалдӕр адӕймагӕн рахастӕуыд тӕрхон, ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕудзӕн дарддӕр дӕр, банысан кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта, 2 010 азы хӕсты фӕстӕ Цӕстдарӕн совет цы ӕнӕпроцентон кредиттӕ лӕвӕрдта, уыдон дӕр фӕстӕмӕ райсыны фӕдыл. Ныридӕгӕн республикӕйы бюджетмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыд 10 милуан сомы бӕрц. Сӕрмагонд хъусдард президент аздӕхта ӕддагон политикӕйы фарстмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ иудадзыг куыст цӕуа, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайой фылдӕр бӕстӕтӕ. Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Президенты пресс-конференцимӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут райсом 3 сахат 6 сахат ӕмӕ 9 ӕрдӕгыл информацион рауагъдты фӕстӕ. Ӕрӕджы Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр стыр ӕхсызгонимӕ сӕмбӕлдысты, ирон скъоладзауты къухты цы стыр ӕнтыстытӕ бафтыд менталон арифметикӕйӕ дунейы чемпионаты, уыцы хабарыл. Менталон арифметикӕйӕ дунейы иуыл цӕттӕдӕр разынд Коцты Дзамбулат. Ӕртыккаг бынат та бацахста Дзабиты Денис. Ну, типа, представляю абакус, как вот этот, и вот так их перекидываю. И тут тоже самое. Сымахӕн цалдӕр уысммӕ мӕ бон суыдзӕн цыппар нысаниуӕгон нымӕцтӕ кӕрӕдзимӕ баппарын. Ӕвзонг гени Дзабиты Денисӕн та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон цыфӕнды нымӕцтимӕ дӕр кусын. 10-аздзыд лӕппу дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ цыппар нысаниуӕгон нымӕцтӕй арифметикон цӕвиттонтӕ куыд аразы, уымӕ кӕсгӕйӕ адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма цифрӕтӕн дирижер у. Цифрӕтӕ кӕрӕдзимӕ ӕппарын Денис сахуыр Дзӕуджыхъӕуы менталон арифметикӕйы скъолайы. У цалдӕр ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты призер. Ацы бонты дӕр гени йӕ зонындзинӕдты бӕрзонд ӕмвӕзад равдыста Камбоджӕйы столицӕ горӕт Пномпены дунеон чемпионаты. 4000 хайадисӕджы хсӕн Дзабиты Денис бацахста ӕртыккаг бынат. В соревнованиях было сложно, и примеры, конечно, были сложные. Но я старался и очень-очень-очень быстро делал, и вот получил третье место. Ну, страна, конечно, большая, но не так-то мне там уж понравилось, если честно. Теслайы скъолайы ӕндӕр ахуыргӕнинаг хуссарирыстойнаг 8-аздзыд Коцты Дзамболат та ссис менталон арифметикӕйы дунеон чемпион. Дунеон чемпионаты уагъд цыд дыууын цыппӕрӕм хатт, ӕмӕ дзы ацы аз хайад райстой курдиатджын сывӕллӕттӕ дунейы алы бӕстӕтӕй. Он посещает нашу школу в городе Владикавказ, то есть он один раз в неделю, каждую неделю преодолевает путь от Цхинвала до Владикавказа, отзанимается и приезжает обратно. По мне, так это героический поступок и его героический поступок, и родители его, за что им стоит отдать должное. Денис цӕры Цхинвалы, ахуыр кӕны дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Уыцы иу рӕстӕджы ма цӕуы Дзӕуджыхъӕуы Теслайы гениты скъоламӕ. Ацы скъолайы ахуыр кӕны азӕй фылдӕр. Денисӕн ауадзынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Сугъарты Заира банысан кодта, Денис ахуыры кӕй ӕвдисы куыстуарзондзинад ӕмӕ тырнынад. Фӕсарӕнтӕм чемпионатмӕ ацӕуынӕн Денисӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Количество участников было просто огромнейшее, более 4000 ребят. Ребят было настолько много, что они не помещались в огромном зале в один поток. То есть одни зашли, отсоревновались, вышли, и потом уже через какое-то время зашли другие. То есть на соревнованиях такого масштаба занять третье место – это колоссальный труд его и, опять же, его родителей, естественно, и педагогов, которые с ним занимаются. Дзӕуджыхъӕуы Теслайы гениты скъола менталон арифметикӕйы республикӕйы иунӕг скъола нӕу, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уым ахуыр кӕнынц ӕхсӕнадӕмон программӕмӕ гӕсгӕ. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕппынӕдзухӕй сты хицӕн ӕхсӕнадон ӕмӕ уӕрӕсейаг ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та призертӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы ӕмӕ ахуырады министрады ӕххуысӕй ацы аз августы мӕйы скъолайӕн хайад байгом Цхинвалы дӕр. Фидӕнмӕ февралы мӕйы хуссарирыстойнаг филиалы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр хайад райсдзысты Мӕскуыйы ерысты. Я хотела бы выразить просто огромную благодарность Гасиевой Наталье Константиновне за то, что они помогли с поездкой Джабиеву Денису. И такая же огромная благодарность вашему президенту за то, что он помог с финансированием родителям и вообще всей семье Джабиева Дениса поехать на соревнования, на чемпионат мира. Так как для Дениса в какой-то момент эта поездка стала, наверное, целью. Были какие-то препятствия, трудности, президент помог с решением этих проблем, и за что ему огромное спасибо. 2009-ӕм азы Цӕгат Ирыстоны Теслайы генийы скъола менталон арифметикӕ бацӕттӕ кӕндзӕн Цӕгат Кавказы чемпионат. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ахуыргонд, биолог Николай Бушы райгуырдыл 150 азы сӕххӕсты цытӕн фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Банысангонд ӕрцыд, ахуыргонд цы стыр куыст бакодта нӕ республикӕйы флорӕ сахуыр кӕныны тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Ног райгуырӕн бӕстӕ горӕты фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд зындгонд ахуыргонд биолог Николай Бушы райгуырдыл 150 азы сӕххӕсты цытӕн изӕр. Николай Буш йе мкъай Елизаветӕимӕ бирӕ сарӕзтой Хуссар Ирыстоны флорӕ сахуыр кӕныны хъуыддаджы. Сӕ зонадон куыстыты фӕрцы стыр цымыдисздӕхт ӕрцыд Ирыстоны диссаджы ӕрдзыгъӕды фадӕттӕм. Хуссар Ирыстоны Сырх чиныг-ы автор Къӕбулты Зауыр радзырдта хъӕууон хӕдзарады къабаз сахуыр кӕнынмӕ ӕмкъӕйттӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый фӕдыл. Фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Замирӕ йӕхӕдӕг хӕстӕгмӕ зонгӕ уыд Елизавета Бушимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бинонтӕн Хуссар Ирыстон ссис сӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ. Уыдон тынг уарзтой Ирыстоны. Когда она приезжала в гости к своим знакомым, которые ее принимали очень радушно, они очень хорошо принимали, то она их угощала своим собственным сыром. Я ее очень хорошо запомнила, потому что она такая миловидная женщина была, красивая. Она захватила мое внимание, я ее очень хорошо запомнила. Ахуыргӕндтӕ сахуыр кодтой бирӕ хӕххон бынӕттӕ, Цъон, Теделет ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бантыст сын стыр хъуыддаг саразын. 1936 азы Советон Цӕдисы зонӕдты академийы эгидӕйы бын Ерманы хъӕуы баконд ӕрцыд хӕххон стационарон станцӕ. Фӕстӕдӕр ӕмкъӕйттӕн ӕвӕрд ӕрцыд цырт, сӕ номыл Цхинвалы ис уынг дӕр. Цхинвалы уынгтӕй сӕ иу, Бушы уынг рахуынд ӕрцыд зындгонд ахуыргӕндтӕ Ерманы хӕххон угӕрдӕнон станцы аразджытӕ Елизавета ӕмӕ Николай Бушы номыл. Ацы бинонтӕ Хуссар Ирыстоны ссис ӕрмӕст сӕ куысты бынат нӕ, фӕлӕ ма сӕ царды ахсджиаг хай дӕр. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Цы хцайы фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Икъоты Рудольфӕн. Уый нырма дӕр ис уӕззау уавӕры. Уӕрӕхдӕр Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд Подари Крылья-йы хъӕппӕрисӕй. Ӕрӕмбырдгонд фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Икъоты Рудольфӕн. Уый аварийы бахауд 2010 азы ноябры мӕйы ӕмӕ ис комӕйы. Ныры онг дӕр ис уӕззау уавӕры ӕмӕ йын хъӕуы зынаргъ реабилитаци. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан бацӕттӕ кодта хореографион номыр Нарты Батрадзы кадӕг. Ӕвзонг кафджыты хсӕн ис Рудольфы фырт дӕр. Уый у сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ансамблы солист. Хӕрзаудӕн фонд Подари Крылья-йы сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ акаст ӕмӕ ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн. Спасибо большое, что пришли, нашли время, проявили поддержку, узнали, что идет такая благотворительная акция. И это большое дело, что вы внесли свою частичку добра, любви, понимания. Все, что будет собрано с концертов, все это передастся семье Икоевых. Мы надеемся, что он выздоровеет, станет и будет рядом с нами жить, радоваться жизни. Рудольфы бинонты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Икъоты Резо. Стыр бузныг, мӕ фӕнды дзы мыггагы номӕй дӕр нӕ уыди кӕнӕ бинонты номӕй дӕр. Стыр бузныг, кӕй зоны, кӕй слӕггад кодтат, сӕрӕнбон бирӕты. Стыр бузныг, мӕнӕ чи сорганизовать кодта сӕ чӕдӕр мероприятие сӕрӕнӕн дӕр. Сӕрӕнбон бирӕ иуӕндӕр, ӕххуыс ӕмӕ Икъоты Рудольф у паддзахадон автоинспекцийы хистӕр инспектор, милицийы майор, ис ын бинонтӕ ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны. Четхоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ноджы ма иу хӕрзаудӕн концерттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн дыууынӕм декабры. Уый уадзы зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Концертты ма хайад райсдзысты ӕндӕр зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Дыууынӕм декабры киноконцертон зал Чермен-ы уагъд цӕудзӕн ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты концерт. Концертон программӕ у уӕрӕх. Хайадисджытӕ дзы ис куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Уыдоны хсӕн Мӕргъиты Лери, Цӕгат Ирыстоны национ проект Азары ирддӕр хайадисджытӕй сӕ иу. Курдиатджын зарӕггӕнӕг Харебаты Сарра, ӕвзонг музыкант Бететы Алим ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт артист Хаситы Сослан. Организаторы ныхӕстӕм гӕсгӕ концерт у хӕрзаудӕн ӕмӕ дзы цы финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдонӕй баххуыс кӕндзысты цыбыркъух бинонтӕн. Удженджи зарджытӕ кӕдун уже адӕм фехъуыстой. Ноджы ма Дженис ног зарджытӕ дӕр. Зарджытӕ сты мӕхи фыст, мӕ ныфс ма ис, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзысты. Лалыты Альберты хорз зонынц нӕ республикӕйы сценӕмӕкӕсджытӕ. Уый хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ ис музыкӕйы. Уыд «Звездный юг»-ы къорды хайадисӕг. Каст фӕцис Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон. Ныр зары иунӕгӕй йӕхӕдӕг фыссы зарджытӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый раджы фӕндыд ахӕм хӕрзаудӕн концерт ауадзын, фӕлӕ йын фадат нӕ уыд. Ныр та йын ӕхсызгон у сценӕмӕкӕсджытимӕ та ногӕй кӕй ӕмбӕлы, уый. Социты Фатимӕ, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информаци рауагъд абон. Ног азы хӕдразмӕ Дзауы скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой медико-социалон центры цӕрӕг адӕмӕн. Равдыстой сын сӕ арӕхстдзинад зарын ӕмӕ кафынмӕ. Концерт сӕм цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы ӕрмӕг. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ фыццаг хатт хӕрзаудӕн концертимӕ бацыдысты иунӕг ӕмӕ ӕвӕгӕсӕг социалон центрмӕ. Сывӕллӕттыл райзӕрдӕ сӕмбӕлдысты пансионаты кусджытӕ ӕмӕ дзы иудадзыг чи цӕры, уыдон. Куы цӕттӕ кодтон программон ногазмӕ, уӕд нӕ ӕрфӕндыдис, цӕмӕй бахӕссӕм нӕ мадзӕлттӕм, нӕ пълонмӕ иу ахӕм мадзал. Ӕрфӕндыдис нӕ бабӕрӕг кӕнын горӕты цы мӕгуырдон ис. Ӕмӕ дзы нӕхӕдӕг дӕр тынг райгондӕй баззадыстӕм, тынг дзӕбӕхӕй ныл сӕмбӕлдысты, уым мӕгуыр рынчынтӕ иууылдӕр нын арфӕтӕ кодтой. Бузныг ноджыдӕр нӕ администрацийӕн. Зарджытӕ ӕмӕ кафтытӕ цымыдисон бӕрӕгбонон программӕ фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Сӕ цӕссыгтӕ сӕ уадултыл тулгӕ къухӕмдзӕгъд кодтой ахуыргӕнинӕгтӕн. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Коцты Роза бузныджы ныхӕстӕ загъта пансионаты директорӕн ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ иунӕг адӕммӕ ахӕм аудгӕ ахасты тыххӕй, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг ӕцӕгӕй дӕр у кады аккаг. Ирыстоны алы хатт дӕр кад кодтой хистӕр ӕмӕ кардзыд адӕмӕн. Хъыгагӕн, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ивынц адӕм дӕр. Фӕивы ӕхсӕнад дӕр, бирӕтӕ сӕхи равдисынц ӕнӕуагӕй ӕмӕ сӕ зӕрӕдты ныуадзынц хъысмӕты бар. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй цы хӕрзаудӕн мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд, уый йемыдзаг уыд зӕрдӕйы хъармӕй, циндзинад ӕмӕ рӕвдаугӕ ахастӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладӕн ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц бӕрндзинад ӕмӕ тӕригъӕд кӕныныл. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дыууӕ майданы рамбылдтой Хуссар Ирыстонаг штангисттӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Ерысты сыгъзӕрин майдан рамбылдта Бестауты Родион. Уый 37 килограмм уӕзы категорийы дыууӕ истӕн скодта 60 килограммы. Фыццаг хатт хаудис соревнованиты мӕхи цӕттӕ кодтон борӕй, нӕма весел фарастӕй ӕвдыста сӕ рамбылдтой. Бронзӕ майданы хицау баис Багаты Георгий. Уый та ерыс кодта 67 килограмм уӕзы категорийы ӕмӕ фенын кодта 99 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Георгий ма хорзӕхджын ӕрцыд уӕлахизмӕ тырнындзинады призӕй. Хафта джахи тренировка кодтой самай ма соперниктӕн буро мама ма соперниктӕ манай тыхджын дардысы фӕлӕ стараться кодтой самай царамбулы ма мама тренертӕн дӕр сӕ зӕрдӕ борус кодтой, мама родительтӕн дӕр. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой Тасойты Олег ӕмӕ Кӕсӕбиты Александр. Тасойты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ерысты хорз сӕхи равдыстой Пӕрӕстаты Хасан ӕмӕ Тыджыты Руслан. Чемпионаты конкурсы ӕддейӕ ма дзы хайад райста тренер Кӕсӕбиты Александр. Уый сног кодта спортивон карьерӕ ӕмӕ ныр цӕттӕгӕнӕн ӕмбырдгондты ис Таганрогы. Йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма уын хъусын кӕнӕм ӕмӕ нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Цӕбиты Валентинӕйы алӕвӕрд Ирыстоны ӕнувыд фырт Гаглойты Рутены музей хӕдзары фыццаг хаймӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.